4 on, 3 on. 3 on. Ini lumayan. Tapi sayangnya nyangkut ya. Jadi tersan jadi ini. Oh, halo saudara-saudaraku, selamat siang. Hari ini seperti biasa, saudara-saudaraku, kita mau lihat spot lokasi. Dan hari ini pula, ini kita dengar dari temen, katanya sih dia mancing dapat ikan banyak. Dan di lain sisi juga ada yang mancing pakai senapan. Pokoknya lihat aja saudara-saudaraku keseruannya. Jangan di skip. Jangan lupa like, subscribe, komen, share di bawah ini ya. Biar video ini bisa langgeng dan saya selalu menginformasikan ekspor tempat-tempat lebung yang ya kemungkinan banyak ikan dan enggak banyak ikan ya, karena memang kalau mau banyak ikan itu bukan lebung, saudara-saudaraku, kolam ikan mungkin dia selalu banyak. Oleh sebab itu saudara-saudaraku, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa sekali lagi like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya ya. Saksikan aja keseruannya. Oke, saudara-saudaraku. Ikannya sebetulnya gede-gede di sini nih. Cuman memang agak susah. Itu dapat itu. Satu sih mantap. Korinsoy. Tidak. Dapat ikan. Nilai ku. Di filmnya aku. Wah. Di artis aja. Loro popo. Las, kira-kira. Ngalem lagi, Pak. Gembreng-gembreng ya. 4 on, 3 on. 3 on. Ini lumayan. Tapi sayangnya nyangkut ya. Jadi tersan jadi ini. Kembali balik. So jam biru tuh mau memangnya. Wah, Ini jam 6 apa ya? gede-gede juga ini kok. Nyangkut mana? Oh, maunya sangkutannya ditarikin muni ya. Tapi yang mancing oke masalah ya. Ya mudah-mudahan ya nyangkut tapi itu. Enggak di ikut mau enggak di. Nah, Saudaraku, dapatnya ikan nila nih saudara-saudaraku, gede juga nih ikannya. Kalau ini dapat hasil mancing nih, cuman ya itu
sangkut terus. Nah, ini nyangkut, pancingnya nyangkut juga. Ya, ini apa yang toh? Ini ngisi angin, acara ya loh. Jangan mengeluh. Ini kono. Enak kono. Silau Pak. Ambil lalu ke sana. Wih, mantap ya. Semuanya. Dia nak entak mana? Dia tuh di sana tuh. Tuh kan ada tempat duduk yang enak tuh. Bekas Mas Yanto situ di atas tuh. Video. Kalau situ pun jangan dan dimasukin. Ora kontal. Kuno orang wong. Melayu. Dor ora to jenenge. Mas. Ikannya sebetulnya gede-gede di sini nih.
Cuman memang agak susah. Ada yang mancing tapi nggak kelihatan karena ini panas, saudara-saudaraku. Wah, itu gede loh. Kita tunggu saudara-saudaraku. Kena nggak itu? Jauh bener sih ikannya.